Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagkip di napalabas. Wow! Nagmayat gayam dito'y Lando. Agyaman at tamagustuhan. Kan may karkari kami matkan ka. Tamok nga baknang ka. Baklang kami nga agpaiso. Ngem, day tamit ti may kagapo, no apay a produkto ak iti broken family. Hay, malagip ko manen. Saan ka karagagsan na ay O anya, agan enjoy ka kadimot lang, Daniela? Wen, ket agyaman ak ta inawis na dito'y karayan. Ti amok ket bye-bye. Ngem nagpindas met dito'y. Ket naragsak ti pamilyam nga inyam among kanyak. Oo, naragsak kami. Naman pa agbangbangag lang ni tatang ko, kanagramarama dito karayan. So harod ti akin rama, kadagiti na burak nga nagsidaam iti jumping salad. Nagimas, tegmayat. Kaya uri tricycle driver laing. Kaya tumultulong ang iti panagbasa digiti kakapsat ko iti kolehyo. Agbasa kan tumet iti college, Lando. Kaya ito, Daniela. Ngam no, kaskas di nga saan ko nga maiulo kas pagkarikan tagadal ti kolehyo. Sa nga bale. Sa nga bale nga jak makapagturpos iti kolehyo. Basta lagi di agturpos to amin di iti anak ta iti kolehyo. Kasla sigurado. Ngem, agore ka. Agyaman ak tayam among kanyak ti pamilyam. Iyam amok met nga rod no asino ak. Asyak, ket produkto iti broken family. Kinunak manong name ket intuloy ko lang nga inlawlawag kadakwada nga produkto ak iti makun nga broken family. Agbatbadang nga the business da papa kini mama manong name talukam nga kapsat ni Manong John ni Manang Telma nga iti naggraduar ni Manong John kanadan trabaho na ng asawan dan pamilya na. Gastawit manan, idagraduar ni Manang Telma, kanadan trabaho na nagpamilyan, si Mina dan karami. Idinto ta nagtultuloy iti saan nga panagkinaawatan da papaki ni mama, agsipod ta adda babae ni papa. Adda sa bali nga pamilya na manunim. Kaya dati ka po na no apay, nga idi ta sisya kon ti adda ti sidong da. Napasama ken ti panagsina da manong. Tinlalawan mi ni papa ket nagyan kami iti may sang apartment kini mama. Idiawan kami iti sidong ni papa. Insang ba't na ba't di babae na ket isudan tagdan din na iti family house mi. Ket gabot kayat met ni mama manunemi iti maadaan iti kadanden na lalaki. Takasapulan na met. Idi sagbay ng sangpet na ti lalaki kadanna na kasukat ni papa. Manong nimi, imbagag kang kuha na kang kayat di makidin na katakwada. Nga dahil ka po na no apay nga nagkaseraak kat nagbasak iti kolehyo. Supsuportaran da papa kini mama, manong nimi, balik ka sila agmay-may sakon. With the support met lang financially da papa kini mama. Aging ga na mamok ni Lando nga may isang tricycle driver ngem guwapo manong ni. Inya mamumet ni Lando ti bagi na kaniyak nga talud namat nga kakabsat isulat isot ti lalaki inauna duha babae digid kakabsat na. Nga isot ibang pagpabasa ken kuana. Kada kuada high school graduate lang manong nemi. Kada karagraksak kami dita nga aldaw agsiputa ita lang nga may experience ko manong nemi iti umay dito karayan nga adag agburburak ken kastamaten nga maramanak ti makuna nga jumping salad. Nagenjoyak manong nemi di nga oras tamakitak ti ragsak manong nemi ti pamilya ni Lando. Numampay magbangbang kaglaeng ni tatang na irinto ta ni nanang nagatumultulong ti bangka kinisot para lako kadagiti produkto da agtartaraken da pa iti dingwen. Simple manong nemi
nga bihag no pamilya. Nga makita ka na managdekak iti kinaragsak damano. Kinumapalak ka na kuhana. Sana kas kada kami manong nemi. Nga agsangitak ini manong nemi. Numalagip ko na kasasaan mi. Kasasaan mi manong nemi. Namaknang ngim awan tiragsak mi. Awan tiragsak mi sipud da. Produkto ak iti mako nga broken family. Inaklon ko tiba nagayat ni Lando manunemi ket sakbahay na nagraduara kiti college na amuan de ginirakkel ko. Ni Papa manunemi ti umay imuna ng salangat kanya. Daniela, agpaiso ka din nga tricycle driver laing tinubyom? Wen, Papa. Tricycle driver laeng ni Lando. Ay, mabay. Ang agturpos ka doon ti kolehiyo, kalbasan na. Kan madaan ka doon tinapintas ka trabaho? Sakit may isa lang ang tricycle driver, di ba kaya asawam? Papa. Api ka di mo tuladin di kakabsat mo. Ni manong mo nga dyan, napintas ti biyag na. Tagpada da, napintas ti trabaho da nga agasawa. Kastaman ka ti pamilya ni manang mga telma. Naragsakto met ti pamilyami ken ni Lando, Papa. Gapu ta ipatpategnak ken ipatpateg kumet. Saan to nga agbalin a babaero akas kada kayo ni Lando, Papa. Saan to? Tengkay nangigan papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan lagip ti napalabas ni pagayam tayo nga Daniela itilawag City nga dayto nga pagkasalitaan ket isu tinapili nga best letter of the second week iti bulan ti Septyembre iti programa tayong lagip tinapalabas si Action Radio DCJ Silawag idagtultuloy nga Reynaldo Ray Festa Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 babayan kini Reynaldo Ray Fiesta di Honolulu, Hawaii. Tingkay nang ganitayong drama ti akem nga Papa ken Lando inakem tinumutibiyang ni manong yung Nemi Ruiz iti akem nga Daniela ket inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz. Pamagayam kasano nga nagbalin nga best letter of the second week iti bulan September dati pakasalita ni Daniela nga napolwan iti broken family. Kasi nangagyo itay may isang produkto ni Daniela iti broken family. Inakto itultuloy nga isalaysay kada kayo paan niya ti pagkabuklan na ti pagkasalitaan ni Daniela. Imantes deta no madama kayong itang agbuibuya ka na to'y page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share dito yung video. Yan saan kayo pa yung nag-follow. Ag-follow kayo papagayam. Kano itimit YouTube channel. Iting kayo pakabuyaan ka dito yung video. Ito Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 YouTube channel. I-share yo, sayo i-like, sayo asakay ag-subscribe kas pagarikan sangkay pay nga nakapag-subscribe. Kahit kung iba lagi papagayam, dagiti nagkakadakil nga premyo nga nakasagana nga awaten nga aguro-uray kada kiti mangabak, nagitag surat kan mangabak. Malaksi iti weekly kan monthly prizes, aguro-uray nagitag nga premyo iti grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Katap no mga bak kayo, nagsurat kayo. Nuadaan kayo iti true to life success story. I-computer yo sa iyo isend ti email address tinumotibya nga nemiruiz@yahoo.com. Inte nga rin isalaysang ituloy dito pagkasalitaan ni Daniela iti Lawag City. Graduar nga rod ni Daniela iti college dito nga naamuan di kiti naganak kang kuha nga may sala nga tricycle driver iti boyfriend na kas nangigano ita hingin lolawag ni Daniela kunana ket tricycle driver nga agpaesong agayan ayat day tinapudno nga saan to nga maitulad ni Lando iti kas iti amana nga babaero. Saan tong saktan ni Lando, saan tong agbabae, no diket nasingpet.
Gapulaing natin kina tricycle driver na kaawan ti adal na kunamat ni Daniela haan nga ti adal ti importante dito kit singpet. Gapota adamat vocational course nga in purpose ni Lando iti adapunan dan nang ipasdag iti talyer datay pag-vulcanizan kan pagtarimanan ti motor aging ka nagbalin nga machine shop nalaing mo data di dapat paglaingan ni Lando at talyer na the machine shop na kaya di datwa atawanin nga gububrak trabaho mga opisina ni Daniela nagkalaysadan kahit nagitimid lang naganak kani Daniela tinangabay kadakwada numampay haanan nga napasamak pay nga nakakabag sinubyanan nagiti naganak kani Daniela napay kasta nakaipastekmet iti kabugbukodan nga balay nagiti agasawa nga Daniela ken Lando ket nadaanda iti talong anak maysa nga babae ken dua nga lalaki. Ket agpaysuti ko na idi ni Daniela. Nga saan nga bali nga saan nga nakaadal uno nakapagturpus ni Lando iti kolehiyo ngayon adamet na progreso nga negosyo na. Kaya nagtultuloy iti panang opisina ni Daniela ket nakasagana tinaran niya nga masakbayan na gitalungan nakda nakasagana ket namnamain na nga talaga nga agbaligida amang tungpal tinaragsak na talinaay naragsak nga pamilyada. So, dagiti naganak ken ni Daniela talagang sadang nga nagtipon ket dagiti iso damat nga kakabsat nadan di talungan nak so nga talo dagiti apuko dagiti naganak ken ni Daniela. Sigon ken ni Daniela ako na normal nga adda dagiti saan nga pagkinaawatan dagiti kasawa ngem awan dagiti naragsen nga problema nga dimteng di biagda kagangay lang adda pinauyo pinasugnod kanda dumapay ngem saan nga agpaot iti saan nga pagkinaawatan do diket masulbar da nga dagos do adda man rumso nga problema. Dito nga ro, ti pagabuklan, ti pagkasalitaan ni Daniela iti Lawag City, papagayam, iso ti napili nga best letter of the second week idi bulan September. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Iti programa ti nga lagip ti nabalabas, iti Action Radio DCJ Sulawag. Sa kabayan tayo pumakanta, kablawan tayo man tayo kang kanayon nga agbuy-buya, mag-share ka naglalike iti page ni Paring Ray iti YouTube channel na. Kas kini Noralyn Perdido Tamala iti Bahrain, Erlinda Stabilio iti Hawaii, ni Marilyn Tamayo iti Sulsuna, Trely Mateo Belio iti Lucosor, Ronalyn Gano, ni Froilan Sebastian iti Banna, ni Clarissa Dumlao, Alvin Payas iti Calayan Island, ni Joel Fiesta Pagirigan iti San Nicolas, ni Vincent Corpus, Imelda Cachula, Rachel Mendoza de la Cruz, Eherson Kabugaw, ni Rose Ann Balino iti Pidig, ni Rolando Corpus iti San Nicolas, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Paulina Balwalwa Bautista iti Hawaii, kasama ni Dolor Herb